Jeremiah a lian 28. Hananiah zuau thuhilhna. Tua kum mahin Judah gamah Zedekiah kumpi a suahzawh kum 4 le kha 5 a phak kum, Gibeon khua panin a hong pai Azur tapa kamsang Hananiah in Topa biakinnpi sungah siampite le mi khempeuh a om kim laitakin hong hopih a, Vanglian Topa, Israel mite Pasian in hong genin ah, Babylon kumpipa vangliatna ka susia khin hi. Kum 2 sungin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in hih mun pan lakhia-in Babylon khua-ah a puak Topa biakinnpi sunga beelte hih munah ka lakik ding hi. Jehoiakim tapa Judah kumpi Jehoiakhin le Judah gam panin Babylon ah salin a paite khempeuh zong hih munah ka lakik ding hi, Topa in hong ci hi. Bang hang hiam cihleh Babylon kumpipa vangliatna ka susia ding hi, ci hi, a hong ci hi. Tua ciangin Topa biakinnpi sungah dingin a om siampite le mi khempeuhte a om kim laitakin keimah Jeremiah in Hananiah ka hopih a, Amen. Topa in tua na gen bangin hong sem ta hen. Topa in na thugen kholhna bangin hong tungsak henla, Babylon khua panin Topa biakinnpi sunga beelte le salin a kimante khempeuh hih lai munah hong lakik ta peuh hen. Ahi zongin tu-in nang le mi khempeuhte zakin kong gen ding hih thu na ngai ta un. Nang le keima inn a om tanglai-a kamsangte in gam tampi le gam liante tungah gal ahi zongin, kial ahi zongin, pulnatna ahi zongin hong tung ding hi, ci-in a genkhol zo uh hi. Ahi zongin nopna hong tung ding hi, ci-in a gen kamsangpa pen Topa hong sawl kamsangpa hi taktak hiam cih kamsangpa gen bang hong tun ciangin a kithei pan ding ahi hi, ka ci hi. Tua ciangin kamsangpa Hananiah in ka ngawng panin ka hakkol hong lakkhiatsakin hong kuaihtansak hi. Hananiah in zong mi khempeuh a om laitakin thu gen a, Topa in tu-a bangin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar vangliatna kum 2 sungin gam khempeuhte tung panin ka beisak ding hi, ci hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin kei ka paikhia hi. Kamsangpa Hananiah in ka ngawng panin ka hakkol lakhia a, hong kuaihtansak zawh tawlkhat khit ciangin Topa in kei hong hopih a, Pai inla Hananiah kiangah Topa in hih bangin hong ci hi. Nangmah in sing tawh kibawl hakkol na kuaitan zo hi. Ahi hangin keimah in sik tawh kibawl hakkol khat tawh ka laih ding hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Topa, Israel mite Pasian in hong genin ah, hih gam khempeuhte ngawngah sik hakkol ka thuah khin zo a, amaute in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar na a sem ding uh hi. Bang hang hiam cihleh gamsate nangawn ama tungah ka pia khin zo hi, ci hi, va ci-in hong ci hi. Tua ciangin kei zong kamsang Hananiah kiangah, Na ngai in Hananiah, Topa in nang hong sawl lohpi hih mite zuau thu na umsak hi. Tua ahih manin Topa in a hong genin ah, En in, hih leitung panin nangmah hong lakhia ding hi. Topa langpanna thu gen na hih manin tu kum sung mahin na si ding hi, hong ci hi, ka ci hi. Tua kum mah a kha 7 kha-in kamsangpa Hananiah a si ta hi.